Дүртөйле гимназияна инеү менән һине матур итеп кенә ябылган һүҙҙәр ҡаршы ала. Афарин, матур йәшә, изгелек тарат, уңыштар, телеңде һаҡла. Хәйерле көн, рәхим итегеҙ, бәхетле бул, яҡшы кәйеф, йылмай һәм матурлыҡ күртеп яҙылған ингән урында был гимназияға. Когда заглянул в журнал, увидел, что мне написали Авзал Захирха смартфон. Ну, тогда я уже обрадовался очень, показал папе, маме. Они тоже обрадовались, да? Ну да. Ну, когда я отправляла квитанцию, я не знала, что я выиграю. Ну, просто я подумала, записаться, чтобы почитать журнал. И когда мне сказали, что я выиграла, я обрадовалась. Мен телефон ныкшатмын һәм бұл журналды хайлайым һәм яратып укыясакмын. Беҙ Башҡорт гимназияһы асылғандан бирле ошо Аманат журналын һәм Йән шишмә гәзитен алдырабыҙ. Ошо дәрес башында, дәрестең 5-10 минутын ошо газета, журналдардан мәҡәләләрҙе уҡып, башҡорт телендә уҡыусыларҙан һөйләтергә тырышабыҙ. Был беҙҙең телебеҙҙе генә байытып ҡалмай, рухыбыҙҙы нығыта һәм балаларға ошо Башҡортостан мәҙәниәте менән танышырға ярҙам итә. Киләсәктә лә мин классым менән ошо журналға яҙылырмын дип уйлайым, һәм балалар бергә яратып уҡырбыҙ, һәм һеҙҙе лә ошо журналға яҙылырға саҡырам. Ысынлап та бик шәп журнал, ул беҙҙең Аманат.